Kau peran, kau apa dia peran kau? Kita sama ni. Hah? Kau ni kaki kau ni. Kenapa? Apa kunci, Pak? Cari, kau cari pemasaran. Ini masuk. Oke, dulu kamu tu aku juga cerita, izin tak lima aku dah. Kau jadi Bangkit kau kayu. Dari yang mau beli. Dari itu cerita siapa? Yang mau beli. Ya, makan kau ni lah. Cerita siapa? Dia jadi banyak bos. Dia ni. Mana kau cerita? Ini saksi ini, Sandi. Ini Sandi. Ini tiga berkas seperti saksi. Iya, tidak masuk juga. Kalau untuk yang ini sudah di, kan masuk. Mana ini? Yuyun, bukan dia ya. Dia tahu dia ni. Dia tahu. Kau tahu? Yuyun, dia cak kau yang, dia cak kau yang beli kan? Ratusan batang ganja. Bukan masalah kan. Iyolah, kalau ada orang yang beli, kau ambek dari siapa? Punya Yuyun, punya Yayan? Tidak. Dia nian. Yang barang ditemukan punya siapa? Punya Yuyun. Dak kata punya si Yayan. Itu memang tidak bersaksi untuk barang berikut. Iya, apa lagi sih kau ni? Kau ni nah. Iya, Dodi. Dodi. Jadi tidak, bukan alim kan? Sandi pulo, Sandi ni. Jelas, dijelaskan ya. Boleh anu kan? Jelas. Jelas. Inilah masalah. Ini saksi. Apa?